Aduh. Kali ini kita jumpa lagi di Marco. Tuh, lihat. Sepatunya baru. Keren gak? Tuh, ada penjualnya. Beli sepatu buat gawang sepak bola, gawang besar. Ka? Beta ada mo bali akang ini. Seng ada lai. Weh, Weh, sini. Weh. Yang mana? Ini. Ini bukan? Ini. Bukan. Oh, iya, iya. Itu. 379. 379. Iya, memang katong.